Bravo! Ajmo šut. Druga! Maribor, gore je Palermo. Gore je Mega, Sremska Mitrovica. Bravo, Vito! Bez Ja mislim da nema. Naprijed! Iza 6! Stiže jedno sebe, dobar je, bravo. Daj mu odmah, diži odmah. Tako je! Odigraj! Bravo! Hajmo, Kous! Hajde, Kous! Ajde, Andrija! Bravo, Andrija, još! Bravo, Andrija! E to! Svoj! U duel! Gdje je Lovro? Ne znam. Ja došao. Tako, zatvori. Ne ispade. Mirno. Tako. Tu radi presnik. Radi presnik. Na 6, na 5. Idu. Bravo. Trška! Gol. Bravo, Mario! Bravo, Mario! Pomjeri! Ajmo sad! Kako šire, idi, dubina! Bravo, ajmo sad, 1-1 radi! Pobi ga! Tako je! Ideš, ne može ništa! Tako je, može! Pratiš loptu! Tako je! Uđi u duel! Ajde! Opa! Bravo, Andrija! Tako je. Ne daj! Ajde, probaj! Sad, bum. Bravo. Evo ti ga. Bravo. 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 Vedi malo. Pavo, uzmi! Uđi! Još! A ne izletavaj! Druga! Bravo, Aleks! Idi na gol i tamo. Dobro je. Sagu je sve frajerima, zato njega i pitam. Rekao što ove današnje žene niko ne da. Jakove ti, Jakove, sam ti, Jakove. Ajde, pomakni gore. Ajmo doma. Ej. Ajmo, ne tragamo. Ajde, Pavo, jebe na sunce. Još! Ajmo,
Bravo, Toni. Bravo, Toni. Ajde. Malo gore još, pa gledaj igraj. Pa padni Jozo, jeboga, ti imaš... Gore! Ne, nego samo temperatura. Prekičet je dobio neki tjedan. Digne se frajer ujutro. Tu osu pod jednom, po tijelu. Niš, sata ga stopirala i uhvatila. Miami pada u nesvijest. Klinci povraćaju, Roljev, svi znači doma kao živi, da jedini još dobar. Diše. Zovem hitnu, žena pada u nesvijest, dolazi hitna. Meni kaže, imate li tako nekoga? Šta govorimo ovim mladu? Ne da, Jaki, bravo. Ganja. Seljačina jedna prava. Ne, bude vas stiglo. Evo, idi! Ali 100% rakija. Rakija me dečki spasio. Bol šta priča, ja. Bravo, Frank. Bravo, Fran. Izađi, do sudje. 11. Ti si presto pušiti, a? Počeo pušti ovo. Ali imam ovo. Jedno istina, drugo se navuku. Znaš šta nema? Imaš ti žlati tebe. Ja imam, hoće neko ovo. Hoće neko fišu znam. Da. Uzeo. Uzmi. Mazni, ajde. Još. Igra odmah njoka. Bravo, Andrija. Tu mu neki odmah otvori. Još, nastavi. Eto, bravo. Kreni! Alo! Kako je? Bravo, Leo. Bravo. Spring, Još smo Dinamo. Bravo. Juče na treningu neko ispajao. Naprijed! Trčat sad prvi 10. Nisam još ušla. Svi se. I ovi stari Daj boj! Dobro. Ajmo na drugu. Skreni se lijevo desno. Bliže stani do igrača. Bacaj. Prođi iza. Im više pušta. Da.
idemo u drugi. Hoćemo. Šta? Koji, di? Ne. Ante, gledaj utakmicu. Ajde tamo, ajde tamo. Ajmo, Karlo! Evo ga, sad, evo ga! Esta ti! Bravo, Leo! Mali! Joj, bravo! Ajde, Angela! Čak! Igraj! Sad! Širina! Daj pet. Još, evo. Bravo. Bravo. Max, ne daj. Da, Max. Bravo, evo. Bravo. Ostani Ivan. Uči, diži glavu. Natrče. Ajde, sam prođi. Ajde, vuci, Jaki.
Bravo. Ej, faul, faul! Faul je bio. Kako sam to? Čega? Mama rekao da će mi kupiti lakića. Odi s njom, odi s njom. Odi s njom, odi s njom do snijeg, ne moraš vraćati. Tata, a mogu još više kod tebe? Odi s njom unutra, unutra zabadaj. To je Mbappé, zabadaj mi. Da, to još, vidiš? Bravo, Novica. Ovdje, ne daj mi. Ovdje, dobro. Ključi se, ključi se. Daleko stojiš sad. Jozef, daleko stojiš. Tu, uđi još. Izbi sad, ajmo Novica. Bravo, dalje Pero. Još, nastavi. Uđi sad više unutra, nemaš tu kaj tražiti, Jozef. Evo ga. Bravo. Bravo Pero. Hajde, rukaj. Kako prolazi, 100 vas je tamo. Bravo, Vidio. bravo.